Manis ya, Klis? Manis, Mon. Seger? Wah, seger banget. Gue bagi dong, Klis. Nggak bisa. Tadi gue minta satu aja, nggak dikasih. Mon, yang namanya anggur itu nikmat dunia, Mon. Ada lagunya lagi, Mon. Anggur merah. Rul, anggur itu paling enak dinikmat sendiri, Rul. Widih. Ah, dari mana jalannya? Dari STM terus jadi satpam. Ya latihan baris berbaris lah, Mon. Maksud gue, Klis, dari mana jalurnya? Dari STM terus jadi satpam. Di mana-mana tuh lulusan STM minimal kerjanya di bengkel. Jadi kenalan nggak nih? Iya. Nggak jadi. Lamaan lu. Siapa sih? Satpam kompleks ini, temen gue juga. Namanya siapa? Ya lu baca sendiri. Ada tulisannya. Mon, namanya Muklis apa satpam? Ah, gimana sih, Rul? Emang ada orang namanya satpam? Mon. Gua kirain teman lu ya ini agak mendingan, Mon. Ternyata sama juga kayak lu, Mon. Ngomong enak banget. Bandingin dong. Beda bisnis sama ekonomi. Enak banget kalau ngomong. Maksud gua, lu sama rembesnya sama temon. Mon, jujur ya, lu rembes gak? Dikit. Malu-maluin aja. Mon, cobain nanti ya. Ntar dulu, apaan? Main comot aja. Apaan yang ntar dulu sih? Denger ya. Ini anggur 1 kilonya 100.000. Lu mau ngapain main comot? Mau makan gratis? Enak banget hidup lu. Ya elah, cobain 1 biji aja, ngilangin kepengen gua. Wes, lu mau nyobain sebiji, nyobain semua, anggur ini rasanya sama. Lu kalau beli anggur, kan rasanya, Klis. Iya sih, Mon. Nah, ini Muklis ya, lu bayangin. Kalau lu nanam sendiri, repot. Lu bayangin, lu pikirin, lu beli bibit, lu tanem, lu kasih pupuk, kasih air, terus tumbuh ilalang kan. Nah, nih, kalau udah tumbuh ilalang, lu pasti bakal bersihin kan pakai cangkul. Lu lihat tangan lu, bakal lecet, bakal bengkak. Terus lu kemana? Lu ke dokter, biaya lagi, suntik, biaya lagi. Lu nggak tahu ya? Buah anggur itu panennya 3 tahun sekali. Kalau ada buahnya, kalau enggak, rugi. Mending beli. Iya. Woi. Iya. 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 Ya udah, Klis. Lu bayarinnya 100.000 daripada nanti lu diceramahin lagi. Oh iya ya. Ya udah, Mon. Ya, Mon. Nah, gitu dong. Tapi inget ya, Mon. Gue jangan diceramahin lagi. Iya, ntar gue kasih tahu. Ini anggurnya. Manis ya, Klis? Manis, Mon. Seger? Wah, seger banget. Gue bagi dong, Klis. Nggak bisa. Tadi gue minta satu aja, nggak dikasih. Mon, yang namanya anggur itu nikmat dunia, Mon. Ada lagunya lagi, Mon. Anggur merah. Rul, anggur itu paling enak dinikmat sendiri, Rul. Widih. Berarti kalau gue minta boleh dong? Apalagi lo. Ah, kok gitu sih lo? Asik. Tadi gue minta satu aja, diceramain panjang banget. Loh, Mon, kamu ngapain di sini? Kebetulan, Mon, Tante mau nitip anggur. Wah, Tante, saya lagi makan anggur impor nih, Tante. Yang bener, Klis. Tante boleh dong minta. Boleh, Tante. Masa orang minta aja nggak dikasih? Dosa, Tante. Ya udah, Tante. Nih semuanya. Beneran, Klis? Bener. Aduh, kamu baik banget ya, Klis. Ya udah, Tante pulang dulu ya, Klis. Dadah, Mon. Boleh, Tante. Masa orang minta nggak boleh dikasih? Dosa, Tante. Lo, Klis, nggak usah ngarep lo bisa dapetin mamanya Abdel. Iya, gue juga nggak mau. Apalagi nyokapnya Abdel. Nggak bakal mau malu. Siapa juga mau sama lu, Rul? Sama nyokapnya Abdel aja. Gua masih mikir-mikir. Maksud lo apaan? Maksud gua gini, Rul. Mikir-mikir mau apa mau banget. Ah, kurang ajar banget lo, Kris. Sini lo. Apaan sih, Mon? Sini. Sini. Apaan sih? Oh. Sini nggak? Iya. Sini nggak? Iya. Lo mau? Nanti kalau gue bilangin sama si Abdel, terus lo disuruh beli nasi bungkus untuk kita berdua. Oh, enggak. Lu ngapain lu? Ada apa sih, Kris? Ada anjing packing, Mon. Kok takut sama anjing packing? Depannya anjing packing, tapi belakangnya, Mon, ada dua anjing herder. Mana gede-gede lagi. Gua takut, Mon. Mendingan gua pindah pangkalan aja, Mon. Awas, Mon. Halo, Mas Temon. Alinda. Oh iya, ini siapa? Oh, ini teman SMA-nya Mas Temon, Ruli. Ruli. Oh iya, nanti malam keluarga besar Alinda mau datang ke rumah. Bisa bantuin beli anggur nggak ya? Kalau masalah anggur, Mas Temon jagonya. Dia emang jagonya, tapi Mas Ruli dalangnya. Kalau dalang bilang mati ya mati aja. Mati lu. Udah gini aja. Terus terang Alinda tuh suka sama Mas Temon, sama Mas Ruli juga. Nah, Alinda mau lihat siapa yang bisa bantuan Alinda dengan baik buat nyiapin acara bersama dengan keluarga. Alinda bakal jadiin pacar. Kalau gitu, Neng, Mas Ruli lah orangnya. Ruli mah orang-orangan. Mas Temon nih orang beneran. Udah. Sekarang Alinda minta tolong Mas Temon tolong beliin anggurnya ya. Nah, Mas Ruli. Beli jeruk sama labu siem. Din, ini ada uang 1 juta. Lu kiloin dah tuh anggur. Wah. Ya, beres, Man. Pas. 1 kilogram alias 1 kilo. Oh, 1 kilo, Din? Uangnya kan 1 juta. Oh iya ya. Tunggu sebentar, Man. Nih, gue tambahin 1 biji. Berarti kan nolnya tambah 1, jadinya berapa, Mon? 1 juta. Nah, itu lu pinter. Oh, iya. Ya udah, Din, bungkus. Oke. Muka lu, Mon. Anggurnya, muka gue. Yang jelas dong. Oh, muka gue nggak jelas. Senang berbisnis dengan lu, Mon. Pembeli yang bisa dikadalin. Sama, Din. Gue juga senang berbisnis sama lo. Minggir. Minggir. Kok gue yang disuruh minggir? Harusnya lu yang gue suruh minggir. Gue kan mau pulang. Mau lu gue tabrak. Minggir. Oh, iya. Minggir ah. Taruh sini. Mas Ruli, bener Mas Temon mau bawa anggur 1 ton? Wow, mungkin aja bener. Tapi kalau enggak, tenang. Tinggal jewer kupingnya. Iya, tapi Alinda tuh suka geli kalau ngejewer telinganya Mas Temon. Aduh, Alinda. Gampang kalau geli. Tinggal ganti jewer bibirnya, biar tambah doer. Lucu ya ketawa. Halo, sayang. Kok cuma bawa seplastik anggurnya? Walaupun seplastik, tapi beratnya 1 kilo, Alinda. Iya, tahu 1 kilo. Tapi kan uangnya 1 juta. Yang 900 ribunya lagi mana? Temon kasih ke tukang buah semuanya. Banget sih. Ya udah kalau gitu, Alinda pilih Mas Ruli aja jadi pacar Alinda. Dan Alinda juga nggak mau tahu, pokoknya uang 900 ribu tuh harus balik sama Alinda. Titik. Rul, gimana dong, Rul? Uangnya udah gue kasih Udin semua. Ih, malah nanya sama gue. Gue mau nanya sama lu, gimana rusanya tuh? Duit 1 juta lu kasihin ke Udin, dapatnya cuma segini doang. Gini, Rul. Tadi kan gue beli anggur 1 kilo, harganya 100.000. Terus sama si Udin ditambahin 1 biji. Berarti kan 100.000 nolnya juga ditambahin.